Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫыннисем! Сире Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗленмелли кун ячӗпе саламлатӑп. Ачалӑх вӑл ҫунатлӑ ӗмӗт-шухӑш вӑйӗсемпе савӑнӑҫ тӗнчи. Унпа пӗрлех вӗренӳ тата аталану вӑхӑчӗ. Ачасем мӗн пӗчӗкрен ӑшӑлӑх, ырлӑх, юрату тата тимлӗхе туйнинчен вӗсен малашлӑхӗ мӗнлерех пуласси килет. Апла пулсан Чӑваш Ен пуласлӑхӗ те. Пирӗн пӗтӗмӗшле тӗллев ачасен сывлӑхӗшӗн тӑрӑшасси. Вӗсене вӗренме, канма кирлӗ условисем туса парасси. Ҫавӑнпа та пирӗн аслисен хамӑртан мӗн кирлине пурне те тумалла. Патшалӑхпа бизнес пӗрлӗхӗн, общество организацийӗсен, ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ӑраскалӗшӗн пӗрлешсе ӗҫлемелле. Пурне те тӑнӑҫлӑх, мӗнпур ыррине сунатӑп. Ачасене вара кӑсӑклӑ кану тата ӗмӗтленнӗ ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртме сӗнетӗп.